áleykum. Búgin mına Nawrız bayramına jıylanǵan jas úlken, jas kishi, ullarım, qızlarım, balalarım, bárińizdiń mına bayramlarıńız qutlı bayram bolsın. Usınday bayramǵa oynap, kúlip jetkergey. Nesiybelerińiz mol bolǵay, baxtıńızdı, taxtıńızdı bergey, balalarım. Minekey, qanday jaqsı. Quday qálese, endi kelesi jılǵa budan hám jaqsı, zor bolǵay. Balalarıńızdıń awızbirshiligin bergey. Hár kim óziniń balasın saqlap atır, balalarınan hadalıy bala bolǵay, Qudayım. Nawrız bayramı degen mine qásiyetli úlken bayram, ata-babadan kiyatqan bayram bul. Mine, búgin Shomanay rayonı Begjap awıl puqaralar jıyınında ulıstıń ullı kúni Nawrız bayramı kóterińki ruwxta ótkerilip atır. Men usı máwritlerden paydalanıp, pútkil xalqımızdı kirip kiyatırǵan Nawrız bayramı menen shın júregimnen qutlıqlayman. Nawrız bayramı múnásibeti menen 15-sanlı mektepte ótkerilgen ulıstıń ullı kúni, ullı bayramda milliy taǵamlar, milliy oyınlar, ayaq oyınlar, saz-sáwbetler bolıp ótip atır. Nawrız bayramımızǵa Begjap awıl puqaralar jıyınınıń puqaraları, turǵınları ózleriniń belsendiligin kórsetip atır. Húrmetli áziz mehmanlar, Nawrız áyyamı qutlı múbárek bolsın. Elimiz paraxat bolsın, ana doslıq, doǵanlıq, mine, hámme xalıq ana usı kún Nawrız áyyamın qutlap atır. Elimiz paraxat bolsın, awızbirshilik bolsın, aspanımız arassa bolsın. Hámiyshe shu júzińizden kúlki ayırılmasın. Ana, húrmetli Prezidentimiz kelip, ana, xalqımızdı arasına kelip, ana, doslıq, doǵanlıǵı hámmesin biriktirip, mine, shu xalqımızdıń birlikte doǵan-doǵanı shu kúlip oynap, yıldan yılǵa jetire bersin. Nawrız áyyamları qutlı múbárek bolsın. Aspanımız ashıq bolsın, suwımız mol bolsın, paxta planlar 150% bolsın. Diyqanlarımız shad, kúlip oynap, shu yaqshı kúnlerde ushırasıp bereylik.